Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg txhua qhov dlawg, kuv Zoo Xab, kuv hnub no kuv rov qab tuaj ntxub mej txoj saum fuab saum cua. Hnub no kuv yawm yuav lug has txug kuv yawm le ประสบการณ์ kws kuv yawm tau pham hab ntxub dlua lug hos. Es yog mej leej twg tau noog lawm mej paab กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ rua nwg hab. Xub nwg xaav muaj xab lug has txug peb noog. Ua tsaug ntau rua mej txhua leej txhua tug. Ces kuv laug laug lawm hab, kuv laug laug lawm hab, tus nyuag lam muaj tus nyuag ib tug YouTube hab tes kuv lam nrhav muab pav dlawb, pav has rua huv YouTube nuav, rua cov kwv tij tim Amelikas, rua peg Nyab Laj tej, kuv lam pav rua huv nuav. Nyob nyob tas yog mej hnov xub mej lug no los rua tuaj has le paub peb, kuv yuav muab pav me ntsis, kuv laug laug lawm hab. Rua txiv Xyooj Ntsuag, nub nua tes kuv tes yog kuv lub npe tes hu ua Vaaj Suav no es kuv laug laug kuv nyuj tub 74 xyoo lawm. Kuv laug laug hab kuv tub moog ua tsi taug noj moog dlaab tsi los moog tsi taug, kuv nov luaj pav pav huv tej nuav tes kuv lam ncav muab pav. Nim nuav tes kuv lam ncav muab pav luj puav nyuaj rua huv nuav kwv tij suav dlawg tsuas tau nov hab. Kuv saib saib huv nuav, kuv tub tsi paub lawm. Thaum u tes peb tug kwv tij kws ntsug txiv Nyaj Kaub puab nyob tes hu ua Xyooj Ntsuag no tes kuv paub yom hov xwb, kuas thaum nwg tuaj tes kuv tub tsi pum nwg hab. Tsuas nov puab yuav has tas nwg tuaj txug ib zag no kuas kuv tub tsi tau pum nwg hlo le hab. Nwg has lug YouTube nuav tes nim no peb pum taag lawm, peb pum taag lawm. Kuv laug laug lawm hab, cov kwv tij cov laug tuag taag lawm lauj, kwv tij, kwv tij cov laug tuag taag lawm, tshuav kuv laug laug tes kuv lam ncav muab pav, kuv yuav pav tsi laib taag hab, kuv muab pav qho ntxiv rua mej suav dlawg noog es. Laug laug lawm tes xyov nub nyoog nyob rau 70 xyoo, 70 xyoo nuav tes nyaj xyov nyob txug nub twg hab. Yog mej nov xub tes mej tseem hluas, cov mej cov tub txiv Xyooj Ntsuag puab cov tub cov hluas, yog mej tseem tuaj tes tuaj Thaib teb tes tuaj nug peb xub, dlaab qhov tsi rua lug saib kuv tes yog Vaaj Suav, peb nyob rua lub zog Loov Xab Meem nuav. Thaum u tes xoom qhov Yij Pum tsov lug dhau plhawv xwb tes peb lug tub rua lug tsiv lug rua lub teb chaws Loov nuav tes kuv nam kuv txiv coj lug yug kuv rua lub teb chaws Loov nuav tes kuv nyob laug le nuav kuv tsi moog twg le. Kuv nyob laug le nuav, kuv tsi pum leej twg le. Nim nuav no mej has has YouTube tej nuav tes tawm taag rua tej nuav peb pum taag le tes kuv ncav muab has ib ntxiv rua nuav. Thaum u tes kuv pav lub keeb lub puam tes cov laug pav tes nyob yuav pav tsi nov taag tsi paub taag hab, kuas thaum lub keeb lub puam tes peb tes yog cov Moob Xyooj. Thaum u tes peb nim no peb tseem pawg txhaav na, cov Moob Xyooj thaum u pawg txhaav tej laug has tas muaj ib tug quas puj tuag tes muab coj moog log tes tau peb xyoos tes moog khawb tes cov lwm tes moog khawb tes cov kws moog khawb hov tes kuj saib tes nwg puab kuj tsi pum ho tuaj luag tej ib ncig nov tes nov has tas, mej muab kuv hlais nqaj kuv mob mob le kuv quaj quaj no tes suav dlawg tso plhuav thaum hov lug tes peb xav le tsi moog khawb pob txhaa lawm, peb xav le ca moog muab ua pawg txhaav tes peb xav moog ua yu lawm na, peb xav moog ua yu lawm tes nim no peb tseem ua yu. Peb ua yu tes peb txuj kev ua yu tes nim no tes peb muab yu lawm xwb tes ua ib nyuag hwm txag coj lug tes hu kwv hu tij tuaj tes lug txug tes muab coj lug ua tes muab lub nyuag ntxaa yu coj moog log taag tes cia li coj tsov lug toom qeeg ntsuag rua huv tsev tes le muab ua ua taag rua le hov tes yog peb yog cov kws pawg txhaav no tes peb xav yog Xyooj pawg txhaav no tes saib yog tas has rua peg Nyab Laj kom noog tais kwv tij Moob Xyooj tes muaj coob tshaj plawg le kuas yog peb tsi tuaj tsi txug mej ib zag hab peb tsi tau has le le. Peb tes peb paub cov kws lug rua tim Amelikas tes paub tas Tsuj Xwm hab txiv Nyaj Kaub puab cov nuav tes puab xav le nug tau keeb tes peb lug nug tes peb tuab lub keeb hab yog lug tuab qhov lug na. Thaum ub tes yawm txuj xwm pav rua peb yawm Laj Npas pes kuv nug puab yawm pav tes has txug tes yawm Laj Npas pav tes thaum ub tes peb nyob rua Moos Vaij hov no tes yawm Laj Npas pav taag tes yawm txuj xwm xav tas ua li kuv txuj xwm nyob ib sim neej lub Moos Vaij hov, yog li caag yawm Laj puab tsuas lug le hov no tes peb yog cov tswv ua ntej, peb yog tswv paab kws tswv ua ntej lug lawm lauj. Peb has li lug rua teb chaws nuav tes peb tswv lug rua Mes Las Us hov tes peb nyob txug taav, nyob Mes Las Us hov tes peb lug nyob rua Loov tes peb nyob txug naj nub txug nyuag nuav le. Kuv nub nyoog tub 74 lawm, kuv nyob txug li nuav laug laug lawm tes lam muab pav rua huv nuav, muab pav rua txiv Xyooj Ntsuag tes thaum ub tes nwg lub npe tes hu ua Xyooj Ntsuag, nyuag nuav puab yuav muab hu Vam Meej lawm lauj. Nwg txhais, nwg ua YouTube tes tawm tes peb cov kwv tij li tas nwg tub tuaj txug ib zag nuav, tuaj txug ib zag peb teb chaws nuav hab no kuv tub tsi pum nwg, kuv tub tsi laib ntsug nwg pav li. Nyuag nuav nwg pav laib rua huv nuav tes peb pum taag li kuas yog nwg lug nug cov Moob hov no tes peb tseem hu tsi laib nwg, tseem tsi tau lug saib peb li. Xyov nwg rov qaab lawm los xyov nwg haj tseem nyob, yog tas yog nwg tsi tau moog, yog tas nwg tsi tau tseem nyob los no tes nwg lug, kuv peb tes peb nyob ntawm Loov Xab Meem, cov kwv tij tes cov coob tes tswv taag rua Mes Xam lawm, cov Mes Xam tes nyaj muaj Txooj Tuam puab cov yawm, Khuv Yaav puab tes has paub txiv Xyooj Ntsuag puab cov hu kuv tes kuv tub tsi tau pum dlua li. Kuv tes tom qaab nuav tes xav le rua nov xuv tas Nchaiv Yig puab moog tswv rua Pha Maj es Nchaiv Yig puab yuav lug no tes yuav lug ntshai kuv tij no tes puab has lug has rua ntsoog Mes Xam tes ntsoog puab yuav tsi tau kev nyob no tes puab yuav xav muab Nchaiv Yig, Nchaiv Yig ob tub rua puab has tuaj tes peb xav le moog taug lug ntsoog Mes Xam tes has moog taug lug tes Nchaiv Yig has lug nrug peb nyob tes Nchaiv Yig tes lug nrug kuv nyob, nrug kuv nyob, nyob nyob ib sim neej lug pav txhaab pav txhua tes nwg pav rua thaum tej ua Vaaj Pov puab ua tsaug rua tes rua peg tej kws luam naab thas peg tes tes peb nov Nchaiv Yig pav rua peb tes peb ntov taag peb paub taag li kuas kuv tsi pum txiv Nyaj Kaub puab cov hov hab txiv Xyooj Ntsuag puab peb tsi pum puab li. Tom qaab nuav tes peb xav le pum tes Ntxoov Lis hab txiv Nyaj Kaub puab yuav xav le lug ib zag tes lug rua ntsoog Mes Xam tes puab yuav xav muab coj tuaj tes kuv has moog muab yuav coj lug tes kuv has pum txiv Nyaj Kaub zag nuav tes nwg lug nrug kuv pw ib npaum huv kuv tsev nuav hab. Nrug kuv pw ib npaum huv kuv tsev nuav tes kuv ntaus tau cov ntawv kws suav dlawg tuaj peb tau ua ib paab nuav tes nyuag nuav tes cov kws nrug kuv ib phaum tes puab yuav tuag taag li, puab yuav tuag taag tsi tshua ib leeg li. Nyuag nuav tshuav kuv hab, ntawm peb zog peb tshuav plaub yawm xwb, tshuav kuv hab yawm Ntxhoo Vwv hab Vaam Xyum, Xyu Ntxawg peb plaub yawm nuav xwb, peb tub moog ua tsi taug noj peb tsuas yog nyob tsev zub tsev, zub tej miv nyuas tsev xwb moog ua tsi taug dlaab qhov tsi lauj. Cov kwv tij has rua mej paub, xyov thaum tes txiv Nyaj Kaub tas nwg lug moog nyob rua Faab Kis lawm nuav ho, xyov txiv nyuas txiv Xyooj Ntsuag puab xyov nyob Amelikas los nyob rua Faab Kis lawm. Yog mej nov peb xuv nuav tes yog mej yuav lug lug tes mej hu lug, peb laug laug los tshuav peb tseem nyob tes mej tsuas tuaj saib peb zag puab yawm, tuaj saib peb ib zag. Quas nyag laug laug quas nyag tes xyov yuav sib pum los tsi sib pum, tuaj saib peb ib zag, xav li tau kev has, tuaj nrug peb pav ib zag xav li tau kev has lug. Kuv has rua nuav mej nov lawm tes yog kuv tes kuv npe hu Vaaj Suav nuav, nyuag tes kuv li tes kuv muaj tsib tug tub, kuv cov tub los tub laug taag lawm hab. Kuv yog no tes kuv tsuas yog nyob tsev li xwb, has rua cov kwv tij tim ua seb mej li qhov twg kws nuav los mej suav dlawg tuaj tes tuaj lug txug Tseem Maim tes lug nug xuv cov miv nyuas tsuas tuaj taug mej, mej tsuas lug saib ib nyuag no tes txuj kev dlaab kev qhua tes cov hluas nyuag no puab ua saub taag lawm, tsi muaj tuab neeg li lawm, tshuav peb tsib rau yawm cov yawm laug nuav xwb yog muab xam tes tuag dlua pib tes ntshe kev yuav taag li, ntshe yuav tsi paub dlaab tsi ib yaam dlaab tsi, ntshe mej lug txug los ntshe tsi pum qaab coj lug has li, tshuav ib tseem nyob tes yog mej kws no los mej tsu tuaj saib peb, tsu tuaj ntsug peb has lug, tsu tuaj ntsug peb has lug. Peb saib ub YouTube nuav pum taag nrho peg, tsuas peg tim Amelikas, tsuas peg Nyab Laj peg tid pum taag nrho li. Nws los tes yus nrhiav yig tes lug nyob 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 tes lug nyob nyob tau muaj tshab muaj kaum tawm xyoo tes yuav ca le mob pes kag tes yuav ca le hov tuag na, yuav ca le hov tuag tes nrhiav yig tes lug tuag rua huv peb zog nuav tes peb paam ntaag le, nrhiav yig tes lug ntsug peb nyob lawm. Tshuav Tsaav Kuab hab Vaam Thaiv ob tug tes nyob nyob tes Vaam Thaiv tsua mob tes Vaam Thaiv ca le tuag lawm hab lauj. Tes tshuav Tsaav Kuab tes Tsaav Kuab tsi rov qaab moog rua peg Vaam Thaiv peg u lawm, es Tsaav Kuab moog nyob le caag lawm hov. Tshuav peb tes tseem nyob tes tsuas yog nov nrhiav yig pab tas cov kwv tij muaj coob npaum ub npaum nuav, yawm Tsuj Xwm, txiv Nyaj Kaub puab tej hov, tes yawm xav le lug tes kuv xav pum yawm ib zag ua, kuv nug nug moog nug tuaj tes ob paab kws lug txug peb ntaus ntawv, kuv muab saib rua huv kuv nuav tes muab saib tes puab yawm kwv tij li has tas tuag taag huv huv li lawm no lauj puab yawm. Tuag taag huv huv li lawm, muab has tes tu sab heev lauj. Tu sab tsi pum qaab yuav has le caag. Tshuav mej cov kws ua tub, tus kws mej cov kws coj noj coj ua tes mej tsuas lug saib peb ib los laug hab tes saum ib nyob pes tsawg xyoo hab tes lug saib peb ib zag, sub peb xav tsi pum ib zag, sub tau kev tas pum mej taag lawm nuav, sub peb has zoo sab. Tes puab yawm rov qaab lawm tes nyuas nuav tes lug noog tes puab tuag taag huv tes puab yawm me xav Txooj Tuam Nyaj Ntxawg puab cov tuag taag huv huv li lawm. Tsi tshuav leej twg hlo li tes huv loov nuav tes tshuav ntxhoo ib peb ob laug nuav tes tag tag lawm tes tshuav kuv tes kuv twb tsi tshau coj dlaab, dlaab tes kuv twb paub dlaab tsi taag hab. Ntxhoo tes tseem tshuav tus kws paub dlaab nyob nyob tas mej lug txug teb chaws nuav has rua cov tim Amelikas hab pig Nyab Laj ua noog le puab has tes Moob coob caj coob tuag tes ntshai muaj ib txha yuav thooj peb. Peb tes yog cov Moob Xyooj kws nyuas no peb tseem pawg txhaav os, peb tseem pawg txhaav, peb tes ua ntxa Moob li hov xwb, peb ua lub nyuas tsev tshuav maab, peb ua ntxa Moob li hov, yog tas muaj cov kwv tij ua zoo thooj li nuav lauj no tes nyuas no mej nov peb xuv tes lug nyob rua teb chaws Thaib nuav, peb nyob peb lub zog tes hu ua Loov nuav, yog mej tuaj txug rua Thaib teb no tes mej tuaj nug, mej tuaj nug peb npe hab nug peb xuv, has rua cov me nyuam rua moog tog mej lug tsuas tuaj saib peb lawm, has rua cov kwv tij peg Nyab Laj noog puab pav ne, Moob kwv tij coob taag tes ntshai yuav muaj ib txha tes yuav yog thooj peb xwb, kuas sov tsi paub tas zoo le caag tes tsi fim tsi cuag ib zag le tes muab has rua sau fuab sau cua nuav coj lug rua suav dlawg paub has tas muaj cov kwv tij ntshai zoo le nuav, ntshai yog cov nuav no mej lug tes mej tuaj nug peb xuv, sub peb has tsi paub lub keeb puam, sub has le zoo. Peb laug laug tes has rua kwv tij suav dlawg, tsi muaj lug dlaab qhov tsi has tes tsi tau kev has lug tes lam muab has rua sau fuab sau cua nuav suav dlawg nov xuv tes peb laug laug lawm tes cov tuag tes tuag taag lawm, kuas tshuav cov kws tsi tau tuag tes mej tuaj saib peb tsaam tes ib xyoo mej nov tes peb tuag taag lawm hab tes peb tsi tsi paub le. Mej tsiv taag lawm tes peb ncu quas ntsoov tas cov kws tsiv moog moog rua Amelikas los peb nyiam ncu quas ntsoov puab yawm txiv Nyaj Kaub lug nrug kuv pw ib hmos tes kuv nyiam ncu quas ntsoov yawm tes tom qaab no tes nug tes yawm tub tuag yawm lawm hab no tes peb tub tsi tsi pum le. Tshuav cov tub tes tsuas tuaj tsuas saib peb, tshuav cov hluas hab muaj dlaab qhov tsi tes tsuas lug tsuas tuaj pav. Has rua cov Moob kws nyob rua peg Nyab Laj peg u, yog tas muaj cov kws yog ua dlaab qhov thooj li hov, ua tseem yog ua xyooj pawg txhaav, kws ua nyuas ntxa Moob ntxa tsov ntaav xwb no tes yog peb os, mej tuaj rua teb chaws Thaib nuav tes mej tuaj nug tes nyab mej yuav paub peb. Peb tes yog tuab paab li, muab has tes cov Moob Nyab Laj peg kom kuv nug mej has lug tes thaub nkaus peb li, mej has tseem txawj has lug Moob meej kam peb lawm hab, peb tub has lug Moob meej tsi cuag peb meej hab. Peb tes yog ib co tag tag li kuas yog qhov nyag tawg teb tawg chaw, qhov nyag tsiv qhov nyag lug Ua ntej li nuav lawm es xam li tsi sis paub, nyim no kuv has rua sau YouTube mej nov no tes mej kws tes mej tsuas tuaj saib peb, tsuas tuaj ntsug peb pab, tsam ntsis peb tuag dlua peb lawm hab tes tig tsi paub lawm na. Has li nuav rua mej suav dlawg, tsi nyiam txawj has hab tes has ob peb nyuag lus nuav rua mej suav dlawg, kws ua mej tsuas tuaj saib peb na, peb laug laug li lawm mej suav dlawg tsuas tuaj saib peb os. Es kuv cav tsi txawj has lug ntau tes kuv has lug li, kuv has li nuav kuv rua mej suav dlawg paub xwb na.